sitse Ruopfü mu Yesapfüe vorliecie isi. Siro kehoupuorei rünyükeliemia vorlie sicie. Tsiu kehoupuorei keterhü vorliecie. Kehoupuorei kerhei dzü mengukezhamia methuo di lieliecie. Jisu Khrista u rhalieketa kenei mu nune se Niepuu rüsuokeba pete petsoshüya. Tsiedo Niepuu kerüsuo tei hau nu, kepethau Reverend Bonnie Resu Niepuu die se kezhashütuo. Puo tsieki Chakhesang Baptist Church Dimapur nu pastor chü ba, voketa teiko nu Asia Pacific Baptist Federation nu General Secretary chü vor, mu sizo kemo CBCNEI nu khriesarü krotho rei se di Niepuu lie nu Niepuu zhapu chü vor we, puo kelhou la Niepuu pezie siro, uko puo mengu di puo kikeshü nu, puo tsiedo vor di uko ze kekrothokelie la puo pezie mu kenei se di kepethau n ze kelie pesishüya. Tsie puotei khapie tsali krütanie Eli Kethokhrinuo Pienyü mu Eno Petsüsetuo Liezietsu tsüshütuo, unie bu ketse nu uko tashütuo we. Sede tsali khu 245, 245. Ngulieta ro pete keze sie thalie di kelielietuo. Hie thedze puo pie themia ki pu nyüya, themia nu chü kedi ketho, ngukemezhie dze ketho zo, ngu kerükezhie, thenu kerükezhie, teizi pie teiso chüwatatuo, teiso pie khinhie luo chütuo. Khrista la vor di kedi chütuo, kekhrie mu kezie kedi. Hie tsali puo chüpie mia kienyüya, Niepuu kekhrie dze silietuo, kesuo kechü rei penyülie, cie rüngu ki rei kuolie, cie rüngu ki rei kuolie, teizi pie teiso chüwatatuo, teiso pie khinhie luo chütuo. Khrista la vor di kedi chütuo, kekhrie mu kezie kedi. Dielie puo pie themia ki pushünyü, u Niepuu kekhrie thashüte, puo nuopfüliu ketseshü, pelelie ro rheilietuo, pelelie ro rheilietuo, teizi pie teiso chüwatatuo, teiso pie khinhie luo chütuo. Khrista la vor di kedi chütuo, kekhrie mu kezie kedi. Nieko pezie ba phrela ler. Ketholeshü kephrü, Enoli Khriezeko Tsikha bu phrüshütuo. Süsiu kecha kechü, Eli Kesonuo Rutsa deacon bu chüshü, mu miali pfhe puo, Eno Thejaselhou Michio ki rünyülietuo, tsie kesieso di uko bu zhapu teiko selietuo we. Mathi thuthe 7, khusoku 21 nunu 29. Mathi thuthe 7, khusoku 21 nunu 29. Puo tsügei thupie keba, a mhakipuorei nie si mo we. A se Niepuu, Niepuu idie kieyakezha pete teigei kedi nu le phrelie lho, derei teigei keba a Puo medoko chüyakezhamia zotuo. Teisozha sünhie mia kekra a ki, Niepuu, Niepuu, hie n za se siedze kesidie pu mo me, mu hie n za se terhuo kesuoko huo mo me, mu hie n za se kekuo kezha chü phi mo me, isi sietuo. Sitse a uko ki, a mhakipuorei nie si mo we, nieko mha kesuo kechüko tuo a therhietacie, sitatuo. Kerünyü mu chü zekelie. Süla kehoupuorei a dieko rünyülie di, süko chü zeyakezhamia sü, mha kesikelemia puo ciekrei geinu puo ki chükelie mhie zo. Süsie tei rücur, dzü rei di sier, mu tei rei rükhrie vor ki süu va, derei puo va cholie mota. Kekreilamonyü ki süu ciekrei geinu chükelie la. Derei kehoupuorei a die hako rünyülie di, süko chü zeyakemomia sü, mhale kemomia puo huocanuo geinu puo ki chükelieu mhie zo. Tei rücur, mu dzü rei di sier, tsiu tei rei rükhrie vor ki süu va, sidi süu va chopie kerhei pha zopie zhüwata, si. Siro Jisu süko pu theshü tse, themia krokoe puo kepetha die sishü di u ngota. Kekreilamonyü puo uko donu thezho kepethamia mhie monyü, u kekuo kenyimia mhie uko pethatakecü la. Uko peteko keze kenu rheshü di a bu Niepuu ki kekhro chashütuo mu. Tei pesotho gei keba, kemesa kerükrietho, kediko mho kediu mu Niepuko mho Niepuu. Teisozha hau mu bavüdo hau la n pezie we Niepuu. No hieko n ze kepecie tuo zo shierei Niepuu, teisozha kesa khapie hieko tsüshü di, hieko bu nu la ler di, n za kieliekevi puotei hau khakeshü la, a Niepuu, kepezie mu kethezie pie n tsüshüya we. No ngumezhie di ci bavüdo hanu zo shierei, hieko donu thalie di Niepuu, hieko tsopfhüko, n ki rükhruokeshüko, hieko ngumezhie di hieko tsopfhüko va phi si hieko chücie. Kemesa puo, kerhei puo Jihova. Tsiedo, huomia nie, u sürho sürhei ngulie, u mhatho mhachü chü khrielie di, ler di, n kiluo nu ba di kethezie pie n tsütuo di ler ba mo kishi. Niepuu, no uko kenei kethezie süko sü lieliecie, sidi u kenei chü pekra pie u tsüshücie. Siro kemesa Niepuu Jihova, huomia nie, kechükenyü tupfü, kemezhie, u puo mesi, u dzüzi, a puo sürübei zo monyü, u tsopfhü kekreikecü kekra tupfü di, n ki nu vor ba mo kishi. Niepuu no süko sü ze baliecie, sidi no pukeshü kemhie di, no uko kiekeshü kemhie di, nieko kemezhie mu nie pie kemesiko a ki vorliecie, siro a kerüli pie nieko tsütuo, sidi pukeshü kemhie di. A Niepuu, no tsiedo bavüdo hanu shierei, kechükenyü kemezhiekecüko zo shierei khruohiko yashücie. Thenu tsopfhüketuoko rei, Niepuu, thenu thupie kepeluo khapie uko tsüshücie. A Niepuu Jihova, si zo, sürübei zo monyü. Tsiedo, Niepuu Jihova, huomia nie, n ki nu, ruopfü kekhruo, n ruopfü kekuo, mengu di, ruopfü ketsatie, tsopfhü di, n pfhü kevorko, Niepuu, no süko sürei khruohi lashücie. No n die nu pukeshü kemhie di, ruopfü ketsatie, ketsopfhüko, theja kepfütho. Kekreilamonyü, teigei kedie süko vie zokecü la, isi di no pushü. A Puo hako la n pezie, n pezie thor we Niepuu. No japie, tsopfhüketuoko tsüshü, chü kethepfushü, n kemesa Ruopfü bu Niepuu, nuonuoko ze baliecie Niepuu. Tsiedo rei Niepuu Jihova, hie n ki chaya, hie thachü derei no kuokecü la Niepuu, n za nunu share thalie di nuonuoko la chazhie. A Niepuu, hie kecha bu kemethuo chüta hiecie. Derei Niepuu puo ma kenei chü di, japie nuonuoko mengu di kelerkho peteko tsüshücie. Kemesa kerhei puo Jihova, tsie bavüdo nu Niepuu n ki chaya. Ketsa kechie chü di, kechükenyü chü di, u ba u zhü nunu Niepuu, n kerüsuo kinu ler di, n thezie shünyü, n tse shünyü rei lerlie mokecüko Niepuu Jihova, u ba u zhü nunu, Niepuu, online nunu rünyü batuo. Niepuu Jihova, uko bu nu zo shierei, uko ba uko zhü nu zo shierei, mha kehoupuo pher zo shierei, a ruopfü kitsütie vi ba zo, idi Niepuu ketsa kechiemiako bu zo shierei, haha rükra di Niepuu haha le di, u nei u nou mvü di u ba u zhü nunu, n tse di Niepuu u nei baliecie, no u nou thu pelupie u tsüshücie, kenei thejapie u tsüshücie. A Niepuu sürübei zo monyü, online nu rünyü keba, thechü kekreikecü peteko nu rei Niepuu, hako ha rünyü baya. Uko nei thor, uko nei se shi di uko kepu la vor baya. Süla Niepuu, uko bu rünyü keshü geinu, uko nei kechü salieketuo kekuo thejapie uko tsüshücie. Kemesa puo Jihova tsiedo, hieko program nu, hieko krüta chüshükebau zo shierei, no n nuo n lietho-u zo shierei Niepuu, chü kethepfushü di, puo bu thepfu di, kehou sieshüketuo kekuo theja khapie puo tsüshü. Siro Niepuu, ketholeshü phrükeshüpfü zo shierei, no japie puo phrükeshüko mhoshüshücie. Kemesa puo sürübei zo monyü, no tsiedo japie, baza se kebapfü zo shierei, tsiu tsali krüta chüshükeba zo shierei, Niepuu no japie u tsüshü di, u bu nu mha kehoupuo kechü nu zo shierei, kepfhekru kepfherhei di, Niepuu n zapu chüshücie. Kemesa puo Jihova sürübei zo monyü tsiedo, nuonuoko vor di, ketse tsali chüpie, n zapu chüshütuo zhie, Niepuu. U bu, u nunu, n zapu chükeshü rübei zo mo, derei Niepuu, dietsako le pesushülie mu süko sü pie, mia nu chükemezhie ne, mia nu chükemedilieketuo kekuo pie, tsali kechümiako peteko tsüshücie. Kemesa puo Jihova tsiedo, n nuo, n lietho, Reverend Bonnie vorzhie, Niepuu. N zapu chüshütuo zhie, Niepuu. N ketho kerhei die pie, Niepuu, hie kehou va chüshütuo vorzhie. A Niepuu, no ja phipie puo tsüshücie. No peso geinu kevor mhasi, n kemesa ruopfü kekuo pie, puo chü kemeca kepekhroshü kemetishü mu, peso geinu kevor mhasi pie puo tsüshü di, puo bu nu, Niepuu n kinu kevor dieko pie, n nuonuoko, ruopfü kecütie, terhü merü di kelerko va chüshücie. Mu kerünyümiako bu zo shierei, no n ruopfü nunu, uko nu chükemezhieshü di, mia puopuo kecü bu zo shierei, thenu melou kikha khrüpie, n ketho kerhei dieko liepie u vie chüliecie. Kemesa puo Jihova, tsiedo teisozha nu, Niepuu, hieko mhatho mhachü kekreikecü, hieko kehou mhatho mhachü kekreikecü chü votuo. Niepuu no n kemesa ruopfü bu, hieko mhodzü rei di hieko chathalie. Sidi hieko bu nu, mha kehoupuorei, Niepuu kehou nu, Niepuu, puotou nu rü chülie, mu chü khrielie, mu chü pevilieketuo la, no japie, hie kehou therie nunu, thela ketso se di, medo keviu kemhieliecie di, hie tso mu sü morei, Nazaret Jisu Khrista a rhakelieu za se di, kemesatho kerükrietho Niepuu Jihova, n ki ngukemezhie kekhruo theja chaliete we. Amen. Great is thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning with thee. changes not, my compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever will be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Pardon for sin and a peace that endureth. Thine own dear presence to cheer and to guide, strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings all mine with 10,000s beside. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Zapu chükeshü pete pezie we. Ketho die ketherü kephrü teiu nu uko Mhakechüko thuthe 2 khuso 17 nunu 34 phrütuo. Mhakechüko thuthe 2 khuso 17 nunu 34 ketso. Mhakechüko thuthe 2 khuso 17 nunu 34. Ukepenuopfü puya, vo teisozha thelatsa a Ruopfü rupie themia pete gei shüshütuo, siro nie nuonuo thepfu rei, thenu rei, siedzedie putuo, mu nie khriesako ziemho ngutuo, nie donu ketsako u mho pematuo. Tsiu a tei peso geinu u ngo zokecü, mu teikhro kijü nu zasiko, thezie, tsiu mi siro miku mhutsa pekieshütuo. Siro kehoupuorei Niepuu za kiekelieu kelalietuo. Themia hau Ukepenuopfü thuo rhüseketuo mhie mu puo pedzü si tuo di, puo khapie nieko dzie nu shüwa, nieko thuo thezho sanyüya kemomia bu puo guwa mu puo dukhriwa. Kekreilamonyü David-e puo dze pukeshü, a mhodzü ki Niepuu nguya, puo a zatsa ba siya mu a rüsie rünielie lho. No a ruopfü pie Hades nu bawa lhotsü la, morei n kemesau bu cie rietalie lho. A keze Israelko, a u puotsa David dze nieko ki pu kemecie cuishütuo, puo siata di khruwa mu puo mekhru thie rei u kengu nu zhü zo. Pedzü perie hau ngu di David-e Khrista rheilashieketuo pu di, puo pie Hades nu bawa mo, morei puo tshe cie rieketa chü mo. Süla Ukepenuopfü zatsa nu puo chü pezha se bate, mu puo kinu phrapie kezhü Kemesa Ruopfü ngulieketa la, nieko cie si mu ngukeba hau puoe rushüte. Keze di phrütuo. Kekreilamonyü David zowe teiko gei sie mo, derei puoe pukecü, Niepuue a Niepuu ki, no a zatsa balie. Niepuu bu japie pete tsüsashükelie chücie. Tsie Niepuu za nu sekevorko kengulietatuo, tsiedo chalie chüshüketuoko liro deaconko. Niepuu za nu kengukelieko la kethezie pie Niepuu tsütuo, uko pete sie thalie di ketse tsaliu chülietuo khe. Jakeshü Jihova tselie, kijü kelhouko puo tsecie, teikiko rei puo tseliecie. Puo nuo mu ruopfü tseliecie. Amen. Ba phrelalie rei vi. Kepesi kecü tei, kehou kethu, eno vi zo votuo bu puotei selietuo, mu süsiu ketse nu zhapu chüshüketuo, Eli Nunenuo Metsülho mu puo zeko bu puotei selalietuo, tsie puotei khapie uko tsüshüya. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di pete kelushüya we. PBTF, Pesocha Baptist Theological Fellowship, teicie 25 nyiu phi PBCC Mission Centre nunu kehouzie. Tsiedo eno Khriezosielie Belho Assistant Pastor bu u kehou nu theology phrükelieko taze phi ketse nu Niepuu rüsuo zie, tsiedo uko ketse tsali nu Niepuu zhapu chütuoya, kehou mu zhapumiako la kecha chü bacie. Missionary kepetha zeketuo la kepesi lakeshü. Theology phrükeliemia morei graduate mu sümho phrükeliemia mu u kehou pede tsüphrü chükecümia. Nie bu nie leshü morokesuoko kiepie eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor Mission morei Mission hu donu tsüphrüko dzie nu kehoupuo dzie nu rei kieyie secie kecü se di kepesi lashüya. Vorkezhü Niepuu zha nhie u zuonuo teisozhau pemvü di zha zhü kecha kehou teiu nu u zuonuoko penuo di kecha chütuo, sikecü la u zuonuo tsüphrü pete bu vor kere kecha nu kekhoya shücie kecü kieshü, mu u tsüphrümia pete bu nu vor di kecha nu uko varakra, uko la chacie kecü se u tsüphrü pete kieshüya, kecha tei keba pengou. Eno Khriezosielie Belho Assistant Pastor bu Junior CEko meho la votaketuo se u tsüphrüko pesishü, kecha nu krotho mu pastor la cha ba sa bacie. Khedi die ne se parte, sikecü la kehou tsikelie sie pa nyiya pieliecie. Vorkezhü Niepuu zha du mu u zuonuo teisozhau pemvü di hadu Doctor Rükovilie Sachü Pastor Niepuu die se kezashütuo. U tsüphrümiako bu kecha chü ba di kere vor Niepuu zhapu nu kekhoya mu theja ngu phreliecie kecü se u tsüphrü pete kieshüya we, nieko pezie. Ketse nunu uko ze Niepuu penuokuo vorkeshü la uko pezie. Tsie puotei khapie kepethau Reverend P. Boni Resu tsüshütuo, puo bu Niepuu die se di kezashütuo. Khrista za nu nieko pete kelhou se we. Puotei kevi hau ngukelie la a Niepuu pezie tha we, mu u kehou krütako shierei pezie. Kehou kemeyie, u Nagamia kijü nu, Khedi kehou ha rei, keriethoko donu puo zo. Mu sükemhie di, Niepuu zhapie nieko tsükezhüu ze di, kehou hau geinu, dieliekevi pie rüna kekra nu rei pevokeshü, petsokeshü. Mu tsie ketso rei nieko mission tsate nie nunyü di mhachü bayakecü sü si ba zo. Süko pete la Niepuu pezie we. Tsie mhodzüki ha a ketsokeshü u kehoue mission field die nu mhachü ba zhü sü si. Mu sü mhodzü rei a uko mission mhatho kro puorei sishü baya. Hako pete la Niepuu pezie we. Mu Niepuu bu zhapie nieko tsü di, kenou rhe di Niepuu theja ngukelie hau, kijü nu puo ma keretho, mha puo ki rei puo ma rekecü sü, Jisu Khrista pie u Niepuu chükelie, u chü mu rheikeshü Jihova ze keperokelie, süu uko vo uko tsoliekecü kidepuorei Niepuu pezie shi. Uko thie die kepu vo tsü nu, uko ha rükuothomia kecü sü rei silie zo nhie. Derei hauha le pie kemethuo morei kemezhawa suo. Puo ma keretho puo se vo uko petsoliete. Mu sidi kehou keriemiako a sü petseu, a detailko pu motetuo derei nieko rei si ba, uko kehou dzeko sü. Sü bu nu vi kehie mama miamia vo zo chüliecie zü sü a chaya. Mu thie uko si bate derei Nagaland Missions Movement sikecüu Sunday te mu sü kimhie di Nagaland nu kehou 1700 kezie Baptistmia kehou pete nu mission dzeu kepu vozie mecie. Mu sünu thie uko bu rei mission ha mha kesa rei mote nhie. Teicie kepra morei teicie puo nu zo rei uko va kenie se rei Mission Sunday, local Mission Sunday puorei ba kreiya, a kehoumhie zü puoe, morei Association Sunday rei baya, süsie vo thiemhie zü uko NBCC krou nu, krodiu nu, NMM Sunday rei ba laya zü, puotei hauha ngukelie la, Niepuu pezie zü, pu bayo a nu le ba mu thie, puotei pie a ketsümhie di a, puotei huoyo se di uko mission dze kepushütuo. Mu a diepu le zü mhodzü kecha puo shüshütuo. Kekhrie kemesa puo Jihova, no thie puotei kevi hau pie hie ketsü la n pezie we. A bu shierei vo kehou, n kehou hau, Khedi Baptist Church hanu ha, n kepele kroko mu n chayie themiako ze di n rüsuokecü la n pezie. Süzo monyü a bu shierei n dieko rei phrü mu pie kezaliekevi puotei hau pie a ketsü la n pezie we. A kevi kekuo tuo mo, derei no n dieu nunu ca puo kenie zo rei hieko rüchüshü, hieko nu chü perhei lashücie. Di hieko bu mhathoko nu hieko nu salie mu chü kezhü chü sa voliekevi hieko pete khruoshücie di Khrista hie rhakelieu za nu puotei hau pie n pele cha mu chaya we. Amen. A die pu lete zü mhodzü nieko ki melo nyü zü ro, u ra rei lhou share, kehira lhou, a nu lhou share zü, a nhicu nunu lhoushie, B school nu tsü phrü, sidi lhoushie. Derei teicie PU pass lie mu vo mia ra tuo di, teicie 40 mia ra tuote. Süla Tenyidieu pu phi u zie dzüzhü thakro puo vote ho, mu sünu vo u ramia chakrü die rei pute rei si mo. Nieu thulie kemezhüliete shie. Derei süki sü, mhie di uko sü dieu pie kemeyie chü thou chüte mo di puo cau kimhie di Niepuu u rüchüta shi sü nunu, Niepuu rüsuo votuo we. Hamhodzü a thedze puo si zhü, missionary mia puo vo Uttar Pradesh nu zhapu chükeba tei puo ki puo Ganges kerüu rüdiu kheki vo, sizü thenumia puoe u nou suo di kra ba zhü ngu, sidi puo vo sü rüchü di, ka, no kidi hadi nou suo bate ga? A dieliekevi se tuolie, n bu nou rülieketuo la. Mu süsü Jisu Khrista dze, puoe uko kephouma la siashü. Mu uko puo pelelie ro, we kelakelie ngulietuo, kemerü ngulietuo, süki sümhie di kenei rei ngulietie di puo ki pushü, sizü. Ai, kethau, no kidi vor zi mo ga, sizü puo tuo liro, sidi puo kezhü nu sidi unie kerüchü di, a n za ki, a nuou, a mha kere, thepe kere kekra ze keseketa la, a nuou thepfumia puo rübei ba zhü sü pie, dukhri pie rütho sate. Süla a nou vi mo bale di pute shie. Sizü a sü rükra baya. Sizü themia ha, Niepuu si mo di, uthuo Niepuu sü si mo di, terhuomia rüsuo mu mhapuo nu rülie thenyü di, theja ngulie thenyü di, sü pfhü di si vote a zhü, uko sü si ba. Mu Niepuu u chü mu rheikeshüu sü ze kesilie moketa la haite. Uko thie kepushünyü zhü ro, ketho die nu Mathi chapter 9 verse 35 nu vo 38 ketso kitsa. Uko pete si ba zhü puo, thedze si ba zhü puo zo. Derei tsü nu tsü Jisue puo zhapu chü di kho mu kie ba zhü tei puo nyi puo teicie seshü, rüna pete nu, rüna kecüko nu rei mu, nadiko nu rei hi baya shie, sizü uko sü sishü. Di sidi puo vo di puo themiako kinu puo süki sü, verse 36 ki ha phrüshütuo. Siro themia kroko ngu tse, puo süko ngumezhie phita. Kekreilamonyü sükoe tekuo u kepfhe kejü tuoi, kemezhie mu cüre tuoketa la. Süla puo sie puo pethakelieko ki, lieyie kra phizhü, derei mhathomia we tsa. Süla lieyie Niepuu bu mhathomia ketsepie puo lie nu shülieketuo la chaliecie, sishü. Uko sikeba Jisue puo teicie 33 kijü nu ha lhou. Mu puo süteiki sü Palestine di seyie rüna tsü zie pa mo shie. Derei puo sü kho mu kie rüna kekrate nu vowate tsü thie uko phrükelieu nu tsü silie. Derei puo si zo rei, themia puo pukecü, puo leshü rei phrü pekra rei mo, rüve morei mha puo chü pa hi rei pesie di, kedimia puorei chü vor mo. Derei thie puo nanyü, puo siedzi, sü Khrista themia, puo kepelemia puo pu zhü mo, derei kekreimia puo pukecü. Puo cie kemeyietho chüte, nanyüko donu rei, nanyü puo rei, puo derei Christian nanyü ha derei ba mo zhü sü, puo gei sü parlie. Sizü. Mu süki sümhie di Jisue Johan 14, verse 12 nu zhü pukecü, a pelekeliemiako, a chükezha hau rei chütuo, mu süzie rei chütuo we, Sidi pupie keba tsü, puo ca du puo late ga, sizü pu zü, mhakesimia kro puo pu zü, hauha, puo ca we, puo chükelieko chü rei lietuo tsü rei pu ba zo. Derei puo chü zü, puo rüve mu puo mhatho-u zie ba. Pa kijü pete nu mhachüliekevi. A pelekelieko süko pete nu votuo. Puo kijü hau tsie di puo la vote, tei nu vote zü, teigei vote zü mhodzü, puo themiako kieshü di, cu nieko vo kijü pete nu a zhapu chücie, di pukeshü tsü medzi, meho vo zhie zü, Paul nieko teiki zorei, Jisu siaketa sie, puo rei Rome Empire kekrate, sünu zhapu chü vo, Rome nu rei zhapu chü. Süsie puo siedziko, Thoma nieko mhie züko, ro India nu rei vor, Europe tsate rei huomia vota, sidi kijü pete nu zhapu chü vote zü, sü rhei nu puate, sidi puya. Hanu ha, Jisu puo mhatho-u mehokezhü ki, tsünu uko cie phrükecü nu, puo rüve di puo vokecü nu mia petha, mu zhapu, dieliekevi pie mia rei ki pu, süsie kechükenyümia shierei chü keshürhoshü, sikecü sü thupie ba. Mu süsü puo nou kekhrie bakecü la, mia bu nu dietho-u silie di, u neilieketuo, mu kuolieketuo la, sü. Süsie puo rhei vokezhü ki, mia ketha chü mia se morokesuo, mia needko, sü se morosuoko, kesuoko sü ngu di, puo süko rei chüshü, kechükenyümia rei chü keshürho, sicü uko puo dzeko sü si ba. Sikecü tsü ngu phre ba zo. Derei mhapuo ro, puo sikebau liro, kechükenyüko ha, chü keshürho rei, sia zu, sia mu zorei, morei themia puoe mhaneilie zorei, mhasilie zorei, puo ruopfüu kelalie mo zü shie, kemethuo zo, puo die nu rei sizü pushü. No kijü pete pie n vie chülie zorei, no n ruopfüu kate liro, kemethuo ze, sizü pu. Süla hauha ki le di puo themiako ki pukecü, kijü ha lie mekezhie mhie, no süla uko themia ruopfüu kelalieketuo la kecha chü di, themia bu vo sikemoko ki puliecie, di uko ruopfüu kelaliecie, sü pie pukeshü. Sü kemeyietho zokecü, a sü silie hanu ha. Mu uko rei sü si ba nhie. Derei thie teiu nu liro, zhapu huoe, kijü nu ha kepele, Niepuu pele liro, a dopuo ngulie vituo ga, tsü kele nunu Niepuu pfhükecü rei bateya. U zo uko Niepuu geinu nguliekevi süsü bawe. We themia chüliekelhoko rei pie puo ki melou morosuo, cha morosuo. Sü suo mo nhie. Derei we sü rübei la puo pfhüte ta liro, sü kekrüte. Süla uko thie kekra die nu prosperity gospel, sizü health and wealth gospel. No Niepuu pele liro, sü ngulietuo, u ngo mhatho sü chülietuo, sü rübei pie kezhau chütakecü, süzü. Vo Luke chapter 10 nu verse 20 ki zü, puo pukecü, nieko u ngo mhatho chülieketa la, terhuomia morei ruopfü kesuoko nieko die zeta di nieko nei ba me? Süki zhako zü, süki viko zü liro, nieko za thupie teigei kha baketa, puoca we nieko a themia chülieketa, nieko a khriemia chüketa, sü kezhatho ho, sizü. Süla uko a nhü pu bale, mha puo, puo ma re thorkecü ngukelie sü, we sü rükhra mote suo. Süla Khrista pukecü, nieko mha peteko mho, a ruopfü mu a kediu mu a kemiatho sü pfhüliecie. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. The kingdom of God means the rule of God. Niepuu bu n gei dikelieu, sü pie n kele kezhatho chü di no Khrista themia puota zorei, no sü pfhüliecie. We thezha khakeshüu, thezhau pfhü vo, pfhüteya derei thezha khakeshüu rükra moteya zü, u kelhou nu shiteya. Süla we a mission dze pu vo zo nu, hauha meyie phinhie, Jisu Khrista rei sü pie mia pethaya. Uko rei sü pie zhapu chü bate cie. Süla themia puo süko mehokeshü ki uko priority kerie kenuo shü zü, sü kekrü bate zü ngute. Derei puoe uko khawa mo di, sizorei puoe uko ngu sü, uko kerheiwa, uko thawa, uko pezowa monyü, puoe puo nou uko le, u nou mezhiete. He had compassion on them. He had a tender and loving heart. Niepuue sizü, uko kekrüzhie zorei, u ruopfü puo ze kepero zo nu, chükezhüu chülie mo zorei, puoe u ngumezhie ba zü, u bu nu si salie, vi salie, puo penuo salie, sidi puo do puo rhüpie ba shie pie u tsünyü di bakezha süha nu ngulie le. Mu puo u ngumezhiekecü hau, cierei u ngumezhie ba zo. Niepuue puo nou ha kekhrie. Süla puo hauha ketho die nu phrü vokecü ki, thedzeko rei phrü vokecü ki, Niepuu rei zo, Niepuu themiako rei zo, u nou mecakecü, u nou mha puo menekecü, mia khrieyakezha sü compassionate heart. U nou sü ba di mhachü bakecü, Jeremiah was known as the weeping prophet. Nie, puo nou suo di, themiako la kra di, kecha rei chü baya zü. Nehemiah rei, puo themiako rüli leshü di, puo kra di puo nou suo di, zha puo khu va puo zo monyü, teisozha kekra rei, he was mourning for many days, di pute. William Carey, uko puo dze siya, missionary kezhau sü, puo vor India nu teicie 40 kezhie, mhachü tuo di India nunu siate, puo mia khru rei ca Calcutta ki zü ba. Di puo sünu vote zü mhodzü, mission mhatho nu vote zü mhodzü, puo kijü globe mhie zü puo zü pielie di, puo dzie pie sü mhoshülie di, puo rünako za thi, puo sü thezako pu zo di, mu seyieko zako pu di, puo süko la kecha zü di kra baya shie. Sidi Niepuue puo nou meca zü, puo nou nyü kekhrie sü pie puo tsükeshü. John Knox kecü Scotland nu vo di, Scotland nu zhapu chükecü, Church of Scotland, morei Presbyterian Church, sü pesiekeshü sü, puoe Niepuu ki cha di, "Give me Scotland or I die." Sizü di, Scotland pie a tsücie, mosie a sü si moro a siate za vikuote. Sidi puo khutu vü di sidi kecha chü ba zü, Niepuue puo kecha rünyüshü, teicie 500 mhodzü voketa ki. Süla thie uko zhapu chükecü ha, Niepuu kekhrie la we, while we were yet sinners, Rome chapter 5 verse 8 ki zü, sidi thukeba, while we were yet sinners, Christ died for us. We phouma kezhie donu, Khrista we puo pfhülie zü do rei si mo, sizü donu, we puo si mo di situo rei puoe uko la krus nu siasate. N la, a la siate, sizü puya. Süla uko thie mission kidi mission chü ba ga liro, Niepuu mhathou, mission zü uko mhatho mo, u kehou khedi kehou mhathou mo, de Niepuu mhathou chükeba. Süla uko Niepuu la chüwa we mu Niepuu nou pie uko nou chülie di, puo heart, puo nou nyü pie u nou nyü chülie di mhachü vo morosuo. Johan 3:16 uko sü si ba, Niepuu kijü khriethokecü sidi sü si ba. John 14 verse 6, sü a cha mu ketho kerheiro zo. A gei zo mo sie miapuorei Puo ki volieketuo chülie njü. Morei Mhakechüko chapter 4 verse 12, mha kekrei cha puo nu rei kelakelie ngukelie sü ba mo, Khrista gei zo mo zü shie, sizü. We süko pele zü la mission chü ba we. Mia khruohi social work puo la, mia tsopfhü bate mu, mia u ki rei tsopfhüko dzükote mu vo khruohi zü morosuote shie, mhasi mo zü ba, chü puo nu bate shie, süla mo. Derei Khrista kekhrie hau se vo uko pesishüketuo la, uko mission mhatho chü ba. Blaise Pascal cü puo uko teicie 400 mhodzü lhou vor zhü themia puo te, mathematician kemeyie puo. Puo pu zhü ki themia pete nu ha, melou nu ha, Niepuu rhimhie cü puo ba shie mu, Niepuu zo mo zhü shie mha kekrei puorei sü chülieketuo, sünu bale, sü chülieketuo. No, only God can fill it. There's a God-shaped vacuum. Only God can fill it. Sizü sü puya. Sizü la uko mission mhatho chü ba zhü. Di süki sü Niepuue haki ha thedzeu uko mehokeshü ki, puoe pu zhü, a nieko bu kecha chünyü ba, sidi pukecü. Puo mehokeshü ki themiako tsopfhü ba zhü ngu di, the harvest is plentiful. Lieyieu kra phi bate cü, derei liethomia, mha kechümia tsa bate cü ndie, puo sü ha mehokeshü ki sü pute. Mu kecha kechü ha, mhatho chü, mha chü mote cü mo ho. Di mha kecha kechüu nunu, mharhü rei parya, nunyü rei vorya. Süla uko kecha tei, mission la rei kecha kechü tei ha, hako ha pie baleya. U rüka cu thie offering tei puo la vorzhie mu, envelope za lazhie mu, sidi uko sü u dzüzi zhü rei chüteya. Envelope mu kecha chü zhü prayer day ba rei kra thor riete zhü, sizhü rei kepu baya hieko pastorko rei. Association nu rei vortuo, area nu rei vortuo, morei council nu rei vortuo, ko, peso nunu. Süsie thie uko NBCC zo monyü CBCNEI rei ba, süsie APBF ba, Baptist World Alliance ba, sizhü ndie, morei vo NCCI, National Council of Church, sizhüko pete ze kekhe ba. Vo North East India Christian Council rei ze kekhe ba uko. Sizhüko pete nunu mha puo vorya zhü, sizhü tei puo rei baya. Sizhü ki u dzüziteya. Derei we hau nu ha, kecha kechü hau geinu, hako ha parliekevi, u nei shie di, chülie vi, kecü sü ba mu. Haki ha mha puo, die puo kenie pie, keza nyü zhü liro, the harvest is plentiful, sikecü. Hau lieyie kra phi bate, sizhü. Puoca we thie nieko si bate nhie, khriesarümia sü Google rei chü di ngulietuo. Derei hauha mehokeshü ki kijü nu cie uko thau kimhie ba ga liro, themia nu lhou zo zhü almost 8 billion. Mu sü donu 3.6 billion are yet to believe in Christ. Ndie, sü billion sü uko die nu rei ba mote nhie, a kesi ki. Derei sü 43, za 100 donu, za 43 we, 43% Niepuu pele molo shie. Mu sü donu thie kijü nu ha people group a di puakezha, seyie, Nagamia ha pie seyie puo di putuo mu, sicü seyie 77,444, 17,000, for example. Mu out of that, 7,387, about 7,000, let's say, people groups are yet unreached. They are still unreached. Puoca we mia seyie cie ha 7000 kezie nu Khrista kehou, uthuo u meholie mu, uthuo mo zhapu rei chüliekevi kehou ba mo shie. Sizhü cie rei mhatho-e jü mo zo. Khrista vorte zhü shie. Thie teicie 2000 ziete. Morei uko Khristamia chükelie, teicie 150, u kehou liro 138 kite shie. Sizhü puo li süsie, a kehoumia chü pecha se vorte, u pfutsa ne teiki nu chü vorte. Cie rei sizhü ba mote nhie, cie sü pete Nagamia mhie di kehoumia chü phrete rei te nhie di le ba tsü huomia rei ba rei si mo. Di uko kesi ki sü si mo zo, si mo zo rei ngu ba zo. India nu zorei za 100 donu za 3 rei tso mo zhü puya, official figure liro. Sizüla uko mission mhatho ha cie rei tsi moluo, chü sa morosuo zhü ba thor zo kecü, uko sü ba, süla uko mission mhatho ha. Jisu Khrista rei pukecü kijü pete nu a dieyieu, dieliekevi hau pie keyie vo tso ro, a süzie nu vortuo, sidi puya zhü. We sü sikeshü ki, cie mhatho kekra baluokecü. Mu süla uko mission mhatho hauha chü ba we. Kechakechü hauha, Niepuu u bu chünuokecü ha, watch and pray, sidi puya. Puo Gethsemane nu ba tsü teiki tsü, nieko kecha chü baliecie, derei meho di, nieko mhi rhulie di, kecha chücie tsü mhie ta mo sü. Puoca we mha lecie, mha rhücie, mha socie, sidi nie do rei nei di. Sü uko Mathi chapter 10 ki tsü, hasie kimhie tuo shi, nieko zhapu chü kevo ki, uko ki hanu ha thelau nu verse, chapter 9 verse 38 nu liro, uko bu kecha chü nu di pukeshü, tsü sie va chapter 10 nu. Uko ketsete, Jisue uko pete kielie di, phi Luk chapter 10 nu rei thupie ba. Uko bu vo zhapu chücie di, two by two, mia kenienie di ketseshü shie. Di hanu ha ketsekeshü zo monyü, uko ki rei, nieko zhapu chü kevo ki, nieko hako si baliecie, mia nieko petsutuo ho, sitsü rei uko ki pusate. Derei sü donu nieko tinhü puo mhale mhasiya zhü mhie di, as wise as serpents and harmless as doves. Sidi nieko sidi voliecie, di pu. Thie süla uko kijü seyie kekra we missionary mhatho ha rei khawate zhie. Kekrei monyü vo India nu zo shierei, kekramia puoe morei seyie nu, seyie kekrei puo nu kelhou puoe India nu hamhodzü mhie di, a India nu vor lhou di mission mhatho chütuo, missionary chütuo di visa-u apply chükeshü ki visa pie tsü sa lhote. Sitsü tei vorte. Siliro uko kimhie di mission mhatho chülieta. Sizüla themia cie we Paul nieko teiki puoe puo thuo dzü pfheko therhü di chü di puo thuo puo va kra tsü di mission mhatho chü ba shi. Tent making missionary or business as mission. A rükra baya, hamhodzü Bhutan nunu themia puo vor zü, puo kepelemia puo. Bhutan nu rei cie ha missionarymia bu vo zü kha, openly kehoumia chü zü rei puo kere nei phi ba. Sidi puo pu zü, nieko vor nyü liro, missionary di vor monyü nieko kepetha sidi vorlie vi ho, engineer sidi vorlie vi ho, agriculture kephrümia sidi vorlie vi ho, morei doctor sidi vorlie vi ho, sidi puo pu ba. Sizü uko cie ha sü thedo sü se di China tsate rei, morei seyie Vietnam nu, morei u kepenuo ki Cambodia, Thailand, tsüko nu rei sidi vo zhapu chü ba zü sü, uko sü nu bate. U dovi di, we mia bu u khawa mo di zhapu chülie viketuo la, hako ha chü ba. Süla thie mission mhatho hau sürhei nunu ta ziekecü sü silie morosuo ba. Cie rei mha kekra chü sa morosuo zü. Cie mhatho ha, kijü ha keza se chüpie, ABC, sidi kerü nu, sidi pulie vi. C nunu sedetuo. Sidi, C liro Khrista themia chülieketako. Zhapu vor u tsolieketako te. U Nagamia nuo mhie zhüko te. Morei America, hamhodzü Europe nuoko mhie zhü. Uko thuo pele mo zo rei, cie rei themia kekra we Khrista dzeu sü si bate. Süsie sü liro kijü hau mehokeshü ki, za sera se, za kre puo donu za sera se shicü thau nu ba shi. Süsie B-u liro Khrista dzeu si ba derei pele nyü mote. Sicü kro puo bate. A le ba zü Indiamia nuoko ha rei shicü nu te nhie. Thomas teicie 2000 mhodzü vorte. Zhapu therie nunu Britishmia, Americanmia, Dutchko, Goa nu Portugueseko rei vor. Sidi zhapu chü vor, chü teicie 2000 khrie sü vor. William Carey nuoko ro teicie 200 zie za mho ki vor. Sidi mhachü vor zo derei cie rei za se, za die, za krie puo donu. Unofficially themia pu zü za die puo te nhie, morei süzie rei bate nhie, sidi puya. Derei shicü uko kidi shicü za sera thetha we sünu ba. Mu za 29 liro Niepuu Khrista sü supuo ga zü, si moto zü, cie rei shicü ba zo shie kijü nu. Shicü mission mhatho ha kekra zate we. Vo silieketa si mu binie nu bate shie. Silieketa derei rünyünyü mota morei lie pie u vie chülie moketako donu bate mu. Only 3% of missionaries, za 100 donu za 3 rübei missionaryko vo si moto zhüko ze mhachü ba zhü zo, sidi puya. Mu süsü vo nyü mo zhü la rei monyü, derei vo rei le re zhü, vo Arabia mhie zhü Muslimko seyie kro puo nu missionary rei chü di balie njü zhü sü rei ba zo. Süla hamhie zhü thau nu ba. Mu thie, uko meseu vor u tso bate. Ha mo zhü ro kekramia thu missionary site liro u tsü kekramia, Europe, Americanmia shiya. Di ciro, cie ha statistic-u kijüu kepelemia, Khrista themia kepelemia nu meho vo zhü shie, za 100 donu, za 70 we Africa, Asia mu South America nu bate shi. Europe mu North America nie nu Christianmia tsa miamia lete zhie. Mu hate ro kra miamia te zhie, sizü puya. Mu sü ze di uko sü mission mhatho-u rei vor uko meseu, thie uko chüshü morokesuo, mu chüshülie kevi sü vor u tso bate. Cierei missionary ketsekeshü kijü nu kekratho zhü Americamia zo. Lakh 1 di nyie 20 missionarymia ketse ba uko lakh 1 di nyie 20. Süsieu liro Brazil, lakh nyie 40. Süsieu liro Koreanmia, nyie 3100. Süsieu liro Nigeria, morei Philippines. Süsieu India rei sünu tuotuo. Sizü, cie ha North American mu Europeanmia kemokoe mission mhatho-u kramia te zhie. Di cierei Europe mu Americanie za 100 donu za 53, kekra te missionary mhatho-u nu, za 53, 53% of missionaries still come from North America and Europe. Derei uko tsa miamia zhie mu uko ro kra miamia zhie. Uko nu lhou rei Christianmia rei kra zhie zü mhie di. Sizü sü uko rei sü si morosuo zo ba. Mu sü ze di uko thie mission mhatho ha rei, nieko chü ba zü la, si ba zü puorei pie nieko ki puate nhie. Derei mission mhatho ha, ha mo zü ro pie, ketsepie rüna kecüko nu, Arunachal, Assam, morei Orissa, morei sizü kro, Andhra Pradesh, morei Burma, sidi leya. Ciu ro urban, cityko nu vo morosuo zü. Themia nu lhou ha city nu, cie ha, city nu lhou zü krakuo te zhie shie. 60% of the world's population now live in cities. Ndie. Za 100 donu za 60 nu lhou, kijü nu lhou, city nu lhou te zhie. Thie uko Nagamia rei sü nguate nhie. U nhicu ki kehira ha, the, hamhie motoe. Maybe not even one tenth, ndie. Derei ciro ha de puo. Rüna nu themia lhou zü tsa miamia lete zhie. Dimapur mu kehira Nagaland nu zü rei ha, hanie ha memia se parte zhie. Puoca we urbanization ba zü la. Mu sü mia pu zü by 2050, cie after 25 years, 27 years, 80% of the world's population will live in cities. Sizüla uko rei mission mhatho-u sü rhi nu vote morosuo, mission committeeko rei sü rhi nunu. Süla we ha mo zü ro matric pass le di ketsepie rüna nu rei shüya. BTh chülie di ketseshüya. Cie uko a nhü puo zü mhie, business as mission, morei puorhi kekrei nu mission chüta liro, kesimia, kevimia, keneimia vote morosuote. U kevithoko ketsepie mission mhatho nu shü morosuote. Kesimia, keneimia, kevimia, kekuomia ze di kepero di mission mhatho chü morosuo zü teiu vorate. Thie vo uko tso bate. Teicie 30 kezie ki a APBF nunu, APBF nu ler, 1995. Actually 93 yawe nu APBF nu lerte. Derei sidi executive assistant chü, Mu sükizü nieko huomia phichükoe General Secretary a mhodzü vor zü Reverend Edwin Lopez sizü puo, sinhie. Di u, sü Manila nu Philippine themia puo. Di puo Nagaland nu vor zü ha puo Nagamia dze si di vor nyü se tuoya. Derei süteiki uko foreignermia bu vor zü chü re seya. RAP, Restricted Area Permit la, sita mia puo vorta shie zü, chü se zü di Home Department nu, Delhi nu, mha u kezhako, u krütamiako rei involve chü se di sü mo shie zü vor rei re se. Tsie we rüthorte. Derei sizü puo vorlie zü, puo neithor zü puo liro, a süteiki puo pu a zü rükra baya. 1040 window zü puo puya mu sü liro, kijü map-u tsü mehokeshü ki 10 mu 40, the latitude. Sü donu sü, map tsü meho zü ki, sü donu sü kijü nu, nu lhou kekratho seyie, 68 ba. 68ko sü kijü nu, nu lhou kekrathoko, Christianmia chü kemo kekrathoko, themia kejü kekratho, mha kejü, bakecü poverty, kenei kekrathoko pete, 1040 windows nu ba. And we, India is also part of it. Mu North East India, mu Nagaland ha meho vo zü ki, puo meco tuonu ba zü puo sü ngu di. He was so excited. Hei, hauha, nieko Khristamia chüliekelie ha, Niepuu dieliekevi se vo nieko petsokeshü ha, not by chance. Di puo mharhü puo nei di hau chüsa zote ho. Nieko bu puo zhapu chüketuo la. Nieko mho meho zi, nieko north of you. Pesote liro China, Tibet, communist, Buddhist. Nieko phi thezate, nie ki kethuate liro Buddhistmia, Burmese, Thailand, sizüko nie Vietnam, Laos, kizüko pete ba la. Süsie south of you is, south is Bangladesh, Muslim. East of you is India, mainland India, Muslim, but largely Hindu. Sizü nieko bu sü meco tuonuate. Mu ha Niepuu medo puo late ho. Mu nieko ro, nieko English rei pulieya. Missionary chü kehoupuo nu rei volie vi, sizüko rei pu. Di sizü uko thie, sizü puo nu, Paul nieko pukecü mhie, uko a le baya, politics politic we, sü pie, ba di thie Nagamia ha India nu lerkecü ha, uko cie ketso rünyü mo ba mu sü uko pepi le moluo, uko nieu. Derei Niepuu medo puo la rei te monhie mu, sü rei leya. Paul-e pu siya, a Roman, Rome nu lhou citizenmia puo. Sidi puya. Puo Rome passport-u pie di, sidi puo kehoupuo ra vo rei, puo rüveliekevi sü ba. Thie uko Indiamia citizen zü la, puo kere rei ba sete zhie we ciesü, hamhodzü mhie mote. Derei, by constitution, we can go anywhere. Süla uko NMM rei, mu uko associationko rei, ABCC rei, morei uko association kekreiko rei, India state 99 kebako pete nu zhapu chü votuo, süsü target chü ba. Mu uko volie vi, we don't need visa, we don't need even inner line permit. Mia u ra vorketuo inner line permit se morosuo. Uko sü se morei volie vi, Rajasthan nu rei volie vi, Maharashtra, Gujarat, anywhere. Andhra Pradesh, Telangana, Karnataka. La hako ha, Niepuu medo puo la rei te nhie. Uko sü le di, thie, uko Niepuu zhapie uko tsü ha, puo ca puo nei di pie u zhapie uko tsüsate ho. Mu süla, uko mha kekra nu thezha rei nguliete. Pitor leshü kerieu chapter 2 verse 10 nu pukecü mhie. Nieko themia rei moe, mia nieko rei si moe. Nieko ngukemezhie sü dupuo shi sü rei siya kemo, seyie puo zü. Thie Khrista geinu sü rei pie nie ya chüliete, mia nie siliete. Uko u thuo u le pie mia Nagamia ha si phrete nhie. Uko si ba nhie di le bayate, chazou rüve pa zü shie, rüna kekra 90%, 95% Nagamia sü si me. Derei, u sikebau liro, du Khrista geinu u si ba. Oh, Nagaland sü 95, 98% Christian shie. Aya, teigei kelhoumia te nhie di, u ki pu baya. A mu no si ba, teigei kelhou, kichie puo, kide puo, teigei kelhoumia te shi. Uko thachü la zo, süsü Niepuu mu dieliekevi thachü la mo. Di sizü uko thie, uko thuo mha rei leshü morosuo zhü. Thie Niepuu la lhoushü morosuo zhü. Puoca nei di lhoushü morosuo zhü. A süla tsiedo mha puo le ca kenie le baya. Mu sü meyiethor zo nhie. Ca puo liro, uko ha Niepuu kethezie sü ba morosuo. Thanksgiving. Themia kekra thezha ngu sele rei, uthuo kevi nunu ngulie zhü mhie. Niepuu kepezie rei pu mo, mia kepezie rei pu nyü mo. Sizhü rei baya. Themia süko kate. Kenieu liro, no n pelhoukeshü ha, mu n kelakelie pie n tsükeshü ha, n pu zhapu chüketuo la. Süla sü silie zhie. First is thanksgiving, second is witness, to be a witness. I have saved you. I have blessed you so that you will be a blessing to others. Ndie, n pu zha pie mia tsüketuo la. Abraham kidepuo zha si shi, Niepuue. Kerietho leshü chapter 12 nu zü. I will bless you, and I will make you a blessing. I will prosper you. Derei sü geinu mia bu thezha ngulieketuo la, a zha pie n tsüshü ho. Israelmiako sü rükra mote, sidi Niepuu uko pezokecü ngu se vorte. Derei ukoe site hie khe. Sidi thie uko Khrista themia chülie khe, Khrista siedzemia chülie khe. Let us be disciples of the Lord. Puo siedzemia zo monyü puo kepethakeliemia. Themia puo, pu ba, kepethamia puo. Uko siedzemia tsü ha kekrülie. Disciple means pethakeliemia. So you and I should be pethakeliemia. Puo siedzemia sü, you can be like Peter in Matthew chapter 26, verse 58. Jisu telete, themia pete michiete, puo siedze pete rüsüte, sidi petse nunu puo sie medzi tuote. From a distance, they were following Jesus. Uko rei thie sizhü tha nu bate mo nhie mu. We mission pu vokezhü ki ha, uko zhapu, u kelhou zhapu ha rei meyiethorte. I Biharimiako, morei UP wala, Haryana themiako, ka nieko Khristamia la, nieko state meho shi, kidepuo hieko ki viko ga, siliro nieko nanyü hieko, nieko nanyü hau se morei vi. Sizü, thedze kesuo rübei si baya uko ro. Uko rei kevi, u kevi kekra sü ba nhie. Derei u kevi sü si ma mia. Sidi u dze kesuo rübei si di, u zhapu rei, u missionaryko rei, ze kepero nyü mo. Uko die rei rünyü mo zü sü sisi vorya. Missionaryko ki sü silieya. Süla uko thie, uko mission a la u nounyü zü, thie, u seyie bu rei, vi di, Niepuu zhapu kechümia chükelie sü, mu süsü seyie rüna zü puo rei sü khrie mo. Derei we mia puopuo ha, Niepuu la chashü khe, a Niepuu la lhoushü khe. Mu mission a die thelau nu, William Carey dze nhü pu sate, derei puo vote da zü, puo khriestamia puo zo, phikuko terhü baya, terhü baya. Sidi puo mia puo le pevi thor mo. Derei puo mecie sa zü puo hasie nu ngulietuo. Bible thupie die, 44 nu süsü shie. Sidi puo mhatho kekra Calcutta ki zü chüpie ba zü, cie Serampore di Theological University ba zü tsü rei puo mhatho, puo nu share zü. Derei puo themiako ki pu di, puo India nu vota di pukeshü ki, deaconmia puoe, ei, khriesau, Niepuue puo mhatho chüta zü shie, puoe themia kevi puo, n ki rei viko zü puorei khashü zotuo le, ha mo le, no baliete shie, nu meca thor hiecie, sidi puo kekhawate shie, sidi puya. Derei puoe Niepuu puo kiekelie sü sidi puo tuo vote. Derei puo tuo zü mhodzü, puo kehoue kenuote, puo ketseta di rhülete. Di puoe puo kehou ki, a India nu vota zü ha, dzükhu kesuo puo nu, ki hieko Dimapur kelhouko kuwa di puya ndie. Feet 40, 50, 60 thekre rei baya, sü se zü puo nu, timia kie di sü se zü nu leta zü mhiete ho. Di a sünu leketuoe, nieko kerou tesüva ta liro a lelie vi. Nieko kerou tesü mo ta liro a sü lelie kenjü. Kero sü puoca tuote liro, kechau nu, kecha rou, khakeshü rou, u chü kethepfükeshü rou, vo u mehokeshü rou, u missionaryko ndie. Mu sü zo monyü, le rei puorei ze leshükeshü rou rei, huomia u donu, Niepuu nie ki liro, khriesarümiako, Niepuu nie ki liro, nie kevitho-u khashücie, nie khriesarü kevitho-u khashücie, kesitho-u khashücie, kemerhütho-u khashücie. Thie sü Niepuue puo kevitho-u khashü ho. Khrista puo nuopfüliu khashü ho. Süla uko rei sü khashü zhü. Supuonuo ngu pekralie shi, sü ki krakecü, krakucü chaya. To whom much is given, much is required. Niepuu die sidi, thie uko pete chie ba mu, u Khedi kehou, u memberko pete rei chie ba ho, Niepuu bu japie pete ketsü chücie. Amen. Niepuu die, puo ma kere tsüko la Kepenuopfü thezie, mu kepethau pezie we. Uko tsali puo, sa kelipie Kepenuopfü tselienyü mu tsali krütanie bu uko talashütuo. Thekha tsali khu 359. 359. Ngulieta ro pete keze sie thalie di kelie lalietuo. No kerhei dzü khapie hie ketsü la, a rei n khrielie nyü tuo ru. N die le pesu mo di, kijü nu kelhou ki, nunyüko se a pie chütuo. Derei n dieko lelakeshü ki, a rei tuosie mehoshü ru. No a ki kepu mhie di, hie mere vi zhüte, Niepuu dieliemia ketseshücie. Niepuu teisozha vo mhaita zie, hie hanu ba pecha lhote. Puotei rei re phita zie, teizi mhai vorta tie, Maranatha, Maranatha. Niepuu, süla dielie keviu rüdi pie di pekrushücie. No a ki kepu mhie di, hie mere vi zhüte, süla a bu rei lieyie nu cucie. Supuo nie, Niepuu pele mo ro, puo pelelie puta. Puo a ki kepu mhie di, nie mere vi zhüte, süla no dieliemia ketseshücie. Nieko pezie ba phre la lervi. Thekha kecha nu keze mechü kecha chülie nyü. Niepuu kerüsuo nu theja ngukelieko se Niepuu thezie shü, u rüchükelieko se Niepuu ze kerüchülietuo. NMM teisozha ha ze di missionarymiako la cha nyü, siro vorkezhü Niepuu zha nhie, u zuonuo teisozhau nu mia puonuo kechü, mia nuonuo kechü, mia nupfunuo kechü pete bu nu, u zuonuo khrie kechü sashülieketuo, rüguo kechü sashülieketuo la keze kechashütuo. Mu teisozha u we, teicie peteu nu u zuonuoko khrie rhu rüguo mu u ze kepero pevi ba morosuo zo. Siba chakrie teisozha puo pemvü rhie pekreikeshü tei hau nu, u zuonuo kechü pete bu rei vi sorho, teisozha hau nu vor di theja ngulieketuo, mu uko pete keze kere di, Niepuu thezie, Niepuu rüsuoketuo la, vorkezhü Niepuu zha mhathochieu la rei keze kekhro cha bu, Niepuu ki u mezhie melolietuo, keze kecha chü phrelietuo khe. Teigei keba hieko Puo, bavüdo kevi teisozha kemeyie hakecü puo kesepie hieko tsü la di hieko bu n rüsuo n zapu kechü nu kepekro di, n za tshelie siro hie rüpfümia hauha ketso kemiekelie, mu bahurei missionary mhatho hau nu, nunu neikuolie kevi sikechükelie siro kimhie di n zapu chü sa vo di shikecü, voketa dzeko rei rükra mu kimhie di chü sa vo di shikecü lephra kezhü hakoha la n pezie we. Teigei keba hieko Puo, no n theja kevi pie n nuonuoko tsü, hieko bu keze kehou puo chü, n kepelemia chü di keze kikru puo chü di, n rüsuolie, n zapu chülie, mu huoniehuo chü penyiyakezha la n pezie we. Kekhrie Niepuu, thie teisozha hau nu, NMM teisozha ha ze di hieko missionary chüyakezhako va rükraya we Niepuu. Uko kelhou la kethezie pie n tsüya, no kevi kesorho pie uko tsü, no mhasi mhale pie uko tsü, uko bu n nuo Jisu Khrista pele di lhou, mu Niepuu uko bu u theja süsü se di, kekreimia puo chü penyishütuo di nu, haki ha ba zorei, mu ketse kethu nu tuo pa zo di nu Niepuu, n lie chü n zapu chü bakecüko la n pezie we. Kekhrie Niepuu n ki chaya, soro sürei theja pie u tsüyakezha hakoha chü penyi pekra pie u tsücie n ki chaya. Uko bu Niepuu n zapu chükecü nu, kethepfu nyikuolieketuo, metsümecie di nu n ketho kerhei die se di, pu va chapie Niepuu themiako pekielieketuo, no n theja khashücie di n ki chaya. Kesuo we puo do re, puo do suo di uko chakha chü uko penyüwaketuo, uko bie kerüzawaketuo, doni chütuo, hakoha geinu no uko yaliecie, uko rüguoshücie, mu Niepuu hamhiekecü se dzükelie ki zo shierei, uko bu n za se di thepfulieketuo khruoshücie, vorkezhü Niepuu zha nhie, u zuonuo teisozha tei hanu Niepuu, hieko Niepuu teisozha haha ze di, mia zuonuo kechü pete la Niepuu kethezie pie n tsütuo, n zapu chütuo, n rüsuotuo kecü mharhü chüliete, hakoha la rei n pezie, no kevi kesorho pie nuonuoko tsü, mhasi mhale pie hieko chü penyishü, hieko bu kenou rhe kenou si zo di vor di Niepuu, n rüsuo mhathoko nu kepekro di, n za tse, n za pie sielieketuo no hieko khruoshücie di n ki chaya. Teigei keba hieko Puo, n nuo n kituo ze vor di hieko chü penyishü, puo zhapu dieko geinu hieko bu n sikechülie, puo zhapuko geinu hieko bu n liekechü nu, Niepuu hieko chiepfükelie la n pezie we, no japie puo tsü sashü, puo kikru nu süsü, hieko bu sidi thie zo kemo vorketuo teiko nu zo shierei, huoniehuo chü penyi zo balie mu n zapu chükecü nu, Niepuu thepfu kuolieketuo, n za pie sielieketuo, bahurei mission mhatho ha chü pecha, chü kemeya mu chü pezhalieketuo no hieko khruoshü zokelie chücie di n ki chaya. Niepuu n kerüsuo mhatho chükecü nu tsiedo hamhie di puo thela chülietatuo, a Niepuu no ngumezhie di hieko rüguo lashü, hieko khruohishü sidi hieko bu n theja se di Niepuu lhoukecü lhou pevilieketuo, n ruopfü pie hieko chü penyicie di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Pete pezie we.